Jotana lamsogo hanai desa tinin ani katar bloga ta uskang go ration mairung tubu mandu bere mairung go tamnen hana hajing sar tongo ke mairung gura gura gete pathorok ke zabra rok tamnen bosle buthai rok no man ke apro chuk man tongo ration mairung bito kahamana ke ration mairung ba atinong sinaita bora sanok ni mairung haiba pura kaham una bahai diba samisa pathorok zabra rok sapro jak mun thang cái tabung kang cái tang ani tok no phiong na pakai ong khona na nei se ani otok se pun sai yang cái mai rong riba ka cái mai rong se mai kong riba ka cái sai yang cái ba han jab ra ro han kis kim cha han eri cha bo cái ba bai cái lo bo sorry ka china ba te bo ra mi thang siu tu bo pron se se helang sing thang siu tu pre to cái gì cả tự ti phan hi lik tong ko ta bo le helang sing thang siu ram thanga batima waisha para thanya da prutu mando ke tai kisa tong khucha ba yang ke amse ja je frisho tong nos tong na main tong kang ke bono ang nos tong ya ko kisa haino sakawa tam ko bu pun tong ata ndio bono rogi ri gna ta rogi mosting san kung ni sang kyang saram pai bai khado lal cha ge hai puna nang ya ko tini fungo hingke phantok kangro jingkarui berma botei sana phantok nangke berma botei rok si thok rok be sama ke tos thok pia gura pai tu bani obono tabuk ang phanto berma boti songma jagawa mosom sarui songri janai mongke to muya keji 100 taka kai thangkabo mongke to gangla blai phanto berma boti songma jagawa abe athukno kishoni ren a berma boti khata gura tai kisha kutugroi kare sine beleton yangke a kubri thangmane kunro foi bantar thang ke te bo thokam na tom be bantar nan hini muya lai tham khage na ka sakriya kabang kisa bahai ngrok na ta mas ni ration maru am sekke nungra bang man marung ke kaham na do mai song fan pe kya sinjo bikirok posta rok tam busli rok hain dom bang mani jogui sai mi jogui yak sob sai mi mai rung rok sogi pai bai kha ke no sinok ni no pok thana ni kang ke ba bono phapat mai rok khori sari ri hobai kya ke mai rok sari hobai ta bum kang ke tam tu kona se sakcha kauri na na phai ma se ora asu ge nobar sip phane video sram tongo doga o sarni doga wa asu goi nobar sip tong kang ke ba ro asugoi video sram tong hata ke tabu to ko bai kang ke no mairok sasina se mairok okui ma hain tong kang ke ba mairok sai pe mani ya gora kwaisa na ni hene kwai khopsa sram na kai ko kismis tai lebu buku rong ke jota kisi sarari na kang jota rok bang sai me ya se ke sarik wang kha ba khum teri ro bai gena satung tung khang ke ba tini haran sabai tong kha iya morok ke ani plan baby plan rok chikon tiri bai kiran te asuru na ya hakki sinong ke bakisa kisa ke re sinaita the next day tabu hungke ang dipor kiring tauno thang tongo bai song tak dipor chano kol khayaro tauno chung phai tongo phai di nung bo nei atingai tabu thang tong ta ja ani bo mani rok mungsa muni nang mani pai jang nei tong kang ke ba atingai sang thangi tong siwa tabu hungke mol bisingo sokpai srai rok ni jeans ni skatai jeans ni short pant nai tong mani bari besani kahma nu hungke ba de moti sanu do amsika hamja kha ang srai hingke chu sumpi khamo pai color ba amsiko nai thok ka bin lokiwa pen botin ta phiri manai jat khaji jak lolai khlaiye obo ke pen kana nge pen thana
Oh, nơi là chủ đề rồi. Khai chỉ sẽ cái sai tổng sản này học tập từ khai. Hả? Mất hàng ở nó thì nó thế về đi. Belal yang suka ni mall bising ni ongkore ora strap sa ajuge ice cream rohan chalai tongmani hingke borok bang mani taun no bamske borok bang mani himna nangya hingke tinin video no bang oron pai resina belal yang suka video rok khlai mangra kha taisa katal video malai siwan.